i dúró fún ení, fẹ́ dúró fún àrún, kẹ́ dúró fún ẹ̀wá, lé dúró fún àádọ́ta, símbó dúró fún ọgọ́rùn kan, dí dúró fún ọgọ́rùn márùn, mí dúró fún ẹgbẹ̀rún kan. Ọgọ́ta ìjọ nílànà nọ́mbà róòmù. Nọ́mbà wo ló tóbi jù tó wà nínú ọgọ́ta ìjọ? Àádọ́ta. Àtúrí ẹ̀wá, àtúrí àrún, ó ṣẹ́kù ẹ̀ta. Tábàrò gbogbo ẹ̀ papọ̀, ó dọ́gba sí ọgọ́ta ìjọ. Àádọ́ta dúró fún lí, ẹ̀wá dúró fún kẹ́, àrún dúró fún fẹ́, ẹ̀ta dúró fún i mẹ́ta. Nítorí náà ọgọ́ta ìjọ dọ́gba sí lí, kẹ́, fi, i ní ìlànà nọ́mbà róòmù. Ẹ jẹ́ ká tún wo àádọ́rùn ẹ̀fà. Nọ́mbà wo ló wà nínú àádọ́rùn ẹ̀fà tó tóbi jù ta lè rí bí? A rí pé àádọ́ta ni. Àwa rí àádọ́ta àròpọ̀ ẹ̀wá, àròpọ̀ ẹ̀wá, àròpọ̀ ẹ̀wá, àròpọ̀ ẹ̀wá. A rí pé a ti rí ẹ̀wá lọ́nà mẹ́rin, ó ti ń pọ̀ jù. Àròpọ̀ àrún, àròpọ̀ ení. Lóòótọ́ gbogbo lè dọ́gba sí àádọ́rùn ẹ̀fà, ṣùgbọ́n ó ti pọ̀ jù. Àwa ní nọ́mbà bíi mélòó? Nọ́mbà bíi ení, èjì, ẹ̀ta, ẹ̀rin, àrún, ẹ̀fà, èje, nọ́mbà méje. Ǹjẹ́ ọ̀nà wà tí a lè fi kọ àádọ́rùn ẹ̀fà ní ìlànà nọ́mbà róòmù léyìí tó máa kúrú ju eléyìí lọ? Bẹ́ẹ̀ ni ó wà. Nítorí náà ọ̀nà yóò tọ̀nà. Ọ̀nà tá a lè lò ní ká sọ pé àkámọ́sí ọgọ́rùn kan àyọkúrò ẹ̀wá àkámọ́tì. Eléyìí ti fún wa ní àádọ́rùn, ó ṣẹ́kù ẹ̀fà. Àwa lè rí àròpọ̀ àrún, àròpọ̀ ení. Nítorí náà àyọkúrò ẹ̀wá yìí ó ní kẹ́, ó la gbé síwájú yìí. Ọgọ́rùn kan ó ní símbó. Nígbà tí a ti gbé kẹ́ síwájú símbó, ó túmọ̀ sí pé à ń yọ kẹ́ kúrò nínú símbó nìyẹn. Ìyẹn ni pé à ń yọ ẹ̀wá kúrò nínú ọgọ́rùn kan. Àrún ó ní fẹ́, ení ó ní í. Nítorí náà àádọ́rùn ẹ̀fà dọ́gba sí kẹ́, símbó, fẹ́, í. Ẹ jẹ́ ká tún wo ọgọ́rùn kan ọgọ́rin ẹ̀sán. Ọgọ́rùn kan ọgọ́rin ẹ̀sán. Nọ́mbà wo ló tóbi jù nínú àwọn nọ́mbà tó wà bí ta lè rí yọ nínú ọgọ́rùn kan ọgọ́rin ẹ̀sán? Ọgọ́rùn kan ni. Lẹ́yìn ọgọ́rùn kan a tún rí àádọ́ta. Lẹ́yìn àádọ́ta a rí ẹ̀wá lọ́nà mẹ́ta. Lẹ́yìn ẹ̀wá lọ́nà mẹ́ta, àkámọ́sí ẹ̀wá àyọkúrò ení. Ẹ̀wá àyọkúrò ení òun lọ̀nà tó kúrú jù tó lè fún wa ní ẹ̀sán. Nítorí náà ọgọ́rùn kan jẹ́ símbó, àádọ́ta jẹ́ lí, ẹ̀wá lọ́nà mẹ́ta jẹ́ kẹ́kẹ́kẹ́, àyọkúrò ení òun ni í, ẹ̀wá yìí òun lélẹ̀ òun ni kẹ́ yìí. Nítorí náà ọgọ́rùn kan ọgọ́rin ẹ̀sán dọ́gba sí símbó, lí, kẹ́kẹ́kẹ́, í, kẹ́. Ẹ jẹ́ ká tún wo ẹgbẹ̀rún kan ọgọ́rùn mẹ́sàn-án ẹ̀rin. A rí ẹgbẹ̀rún kan àròpọ̀ ẹgbẹ̀rún kan àyọkúrò ọgọ́rùn kan. Ẹgbẹ̀rún kan àyọkúrò ọgọ́rùn kan ló fún wa ní ọgọ́rùn mẹ́sàn-án. Ó wá ṣẹ́kù ẹ̀rin lẹ̀. Ọ̀nà tó kúrú jù ta lè fi kọ ẹ̀rin ni ká sọ pé àrún àyọkúrò ení. Ẹgbẹ̀rún kan fún wa ní mí. Àyọkúrò ọgọ́rùn kan ó ní símbó yìí tó wà níwájú mí. Ẹgbẹ̀rún kan ni mí. Bá a ṣe kọ símbó síwájú mí, ó ti túmọ̀ sí pé ayọ símbó kúrò nínú mí, tó túmọ̀ sí ayọ ọgọ́rùn kan kúrò nínú ẹgbẹ̀rún kan tó fún wa ní ọgọ́rùn mẹ́sàn-án. Àrún àyọkúrò ení, àyọkúrò ení fún wa ní í. Àrún fún wa ní fẹ́. Nígbà tí a ti kọ í síwájú fẹ́, ó ti túmọ̀ sí pé ayọ í kúrò níwájú fẹ́ ni, èyí tó túmọ̀ sí ẹ̀rin. Nítorí náà ẹgbẹ̀rún kan ọgọ́rùn mẹ́sàn-án ẹ̀rin túmọ̀ sí mí símbó, mí, í, fẹ́ nílànà nọ́mbà róòmù. Ẹ ṣé púpọ̀.